Khazohpa Biehrai Pathaihpa reina nata nathliena hnei sila. Biesozy 12:1. Chho reina a pasôpa chata pachuna pasô tyh ta, rana kyh a hawpa deikua chata râhsa hawpa dei a châ. He bâ nata châ heta, sona nata novâhna eima hnei thei nawpa ta, chho reina peimawhzie nata a sôzie a palâsa. Chho reina he hriena châ leipa ta, eima mo pakha chô hro liata hmahsie ta laiseih awpa ta deikua, ei hluhpi chho rei awpa eima ngiana daihtizy a y tyh aw. Chho reina a haw leipa ta, chho rei thei awpa ta eima yna he, sona nata novâhna miakha a châ. Chho reina eima pasôpa heta, hro a thlana maniah pahneisa ta, chyhsa pha viapa maniah pachâsa ta, bie pathluna dopa nata, daihti ru kawpa eima tyh nota chhao, sapa nata thlahpa lâ liata laiseihna châta hmâ thei awpa ta maniah a bao tyh. Chho reina eima pasôpa heta, sona nata novâhna lâthlôh eima zi ngâ hai tahpa palâsa ta, chyhsa eima châna hawhta, hmo tao chheipa vaw hnei tyh hra sila, chho reina a zy ta eima pasô khiahtala, Khazohpa ta maniah bao aw ta, hmo dopa pahnona kyh liata eima mo a pavâ via lymâ aw. Abeipa ta a bie byhnâ pie mawh sy. Amen.